prosiect ieuenctid Chernobyl. Gweithiodd prosiect ieuenctid Chernobyl ddeunaw mis Sir Ddinbych i wella ymwybyddiaeth o drychineb atomfa Chernobyl 30 mlynedd wedi'r trychineb ac i gynorthwyo'r bobl ifanc sy'n dal i gael eu heffeithio gan y trychineb hyd heddiw trwy'r elusen Chernobyl Children's Lifeline. Fe wnaeth 36 o bobl ifanc o Sir Ddinbych rannu eu hunain i dri grŵp i arwen tri prif faes y prosiect. Yn gyntaf, codi arian i ddod o phobl ifanc o Belarus i ymweld â Phrestatyn. Yn ail, cynhyrchu ffilm ddogfen ac yn drydydd, marchnata a rheoli digwyddiadau cymunedol i wella ymwybyddiaeth o'r trychineb a'r gwaith a wneir gan yr elusen. Pobl ifanc yn helpu pobl ifanc eraill oedd hanfod y prosiect hwn. Kuro Matsunai, Hokkaido, Japan. Teithiodd 8 o wirfoddolwyr ifanc ambulans St. Ioan yng Nghymru i bentref Kuro Matsunai yn Hokkaido, Japan. Mae'r ardal yn wledig ac yn amaethyddol ac wedi dioddaf yn sgil daeargrynfeydd, tsunamis a thir lithriadau. Roedd y gwirfoddolwyr yn dymuno cau'r bwlch mewn mynediad at gymorth meddygol brys trwy addysgu sgiliau cymorth cyntaf a allai achub bywydau'r pentrefwyr. Yn ystod yr ymweliad pythefnos, fe wnaeth y gwirfoddolwyr redeg gweithdai dinesyddiaeth fyd-eang, sesiynau torri'r garw a gweithgareddau i blant a phobl ifanc 5 i 15 mlwydd oed mewn ysgol leol. Fe wnaethant hefyd ddarparu sesiynau cymorth cyntaf mynediad agorad i dros 50 o bentrefwyr o bob oedran, a'i haddysgu i roi gofal brys a all achub bywydau, ac adnabod cyflyrau fel strociau a thrawiadau ar y galon. Prosiect ymchwil i'r rhai a gollwyd yn y Rhyfel Byd Cyntaf o Ardal Pen y Sarn. Yn 2014, fe wnaeth Clwb Ieuenctid Pen y Sarn o Ynys Môn sefydlu prosiect i goffa'r 17 o ddynion ifanc o'r ardal a gwympodd yn y Rhyfel Byd Cyntaf ac y gwelir eu henwau ar garreg goffa yn y pentref. Mae'r prosiect wedi para tan eleni. Fe wnaeth y bobl ifanc oedd yn cyfranogi ymchwilio i hanes y dynion a fu farw mewn papurau newydd, archifau, cofnodion y rhyfel a thrwy siarad a'i teuluodd. Ath rhai hefyd i ymweld â'r Senedd a San Steffan. A rhai o feddi'r dynion ifanc a fu farw yn Ypres, ble cawsant gyfle i osod plethdorch. Aeth y bobl ifanc ymlaen i arddangos eu canfyddiadau i 60 o bobl mewn arddangosfa yn neuadd goffa Pen y Sarn ym mis Ebrill eleni. Mae gan y bobl ifanc a gyfranogodd well ddealltwriaeth o'r hyn a wynebau'r dynion ifanc wrth fynd i'r rhyfel, a'r golled a deimlwyd gan deuluodd yr rhain na ddychwelodd.